Lugupeetud Tehnikaülikooli nõukogu liikmed, hea ülikoolipere ja sõbrad. Mul on väga hea meel, et meid on nii palju siia tulnud. Ma usun, et see ei ole, kuna aastaseminar on suhteliselt uus formaat, me teeme seda juba 3. korda järjest, aga loodetavasti see saab olema ka järgnevatel aastatel ja lihtsalt, et võib-olla sel aastal see seminar natukene hiljem, paar nädalat hiljem võrreldes varasemate aastatega seoses rektori valimistega, aga ma usun, et see kuidagi ei, nagu ma näen, et inimesed on tulnud palju kohale ja see ei vähenda selle ürituse tähtsust. Kui me nüüd räägime, et me võtame kokku eelmise aasta, 2024. aasta ja võtame kokku siis arengukava täitmise kontekstis. Ühest küljest arengukava on meil teatavasti aastani 2025 ja tegelikult meil on veel ka sel aastal on veel 25. aasta on veel praeguse kehtiva arengukava viimane aasta, aga samal ajal me ka koostame juba, oleme käivitanud järgmise arengukava koostamise alates 2026. aastast ja seetõttu võib-olla ka tänane seminar võib-olla natukene võib jääda, ma ütlen segane mulje, aga et me ühest küljest räägime 24. aastast, samal ajal vaatame juba tulevikku ja tegelikult me ka täidame veel sel aastal oma arengukava, ütleme neid võtmenäitajaid, mis meil on. Aga kui me need võtmenäitajad läbi käime, siis me tegelikult näeme, et me oleme võtmenäitajate kontekstis oleme suures osas oma eesmärgid ka aastaks 2025 või 2025 lõpuks suhteliselt hästi ära täitnud. Ehk siis minu lühike sõnum alustuseks on see, et Tehnikaülikoolile läheb päris hästi, või eesti keeles öeldes ei lähe halvasti, aga ma ütleks, et läheb tegelikult päris hästi. Ja et ka meil on siis 24. aasta aruanne on kenasti saanud kaante vahele ja nagu ka siit on näha ja selle aruande esilehel on meie kuulus tudengivormel, kes siis eelmisel aastal, 24. aastal saavutas 889 tiimi hulgas esikoha. Tegemist on maailmameistritega, mida me võib-olla siiamaani veel Eestis ei ole suutnud kuidagi võib-olla aduda, aga tegemist on siiski erakordse saavutusega, sest tõepoolest seal võistlevad tipptehnikaülikoolid ja meie vormel saavutas esikoha ja soovime neile loomulikult ka selleks hooajaks, mis kohe algab, siis edu. Aga nüüd ma annan kõigepealt lühikese ülevaate, nagu ikka, et alustame natuke rahadest, sest ütleme, et ma ei ütle, et raha on kõige olulisem on inimesed, meil võib raha olla, aga kui meil ei ole inimesi, siis ei ole see rahaga midagi teha, aga raha on eeldus. Ja kui nüüd vaadata 2018. aastast ülikooli põhitegevuse tulude areng, siis siin on need tulbad näitavad õppetegevuse ja erinevad teadustegevustoetuse, teaprojektide, ma ei hakanud kõike ette lugema, erinevad värvid ja siit paistab väga hästi välja, et meil on kõige suurem absoluutne tõus, siis ütleme viimase 3 aasta jooksul on tulnud õppetegevustoetusest, just numbriliselt kõrghariduse tegevustoetus aastal 2021 oli 41 miljonit eurot, nüüd sellel aastal, mida siin praegu veel ei ole, 25, on 65 miljonit eurot. Ja ma seda tulemust nüüd ei pea selles mõttes, et ei laula meile endale kiidulaulu, et me oleme selle raha kuidagi koju toonud, et tegelikult see kõige suurem tõus on sellest siis tänu sellele, et kõikide avalike õiguslike ülikoolide rektorid üheskoos panid seljad kokku ja rektorite nõukogus otsustasid, et me ei allkirjasta halduslepinguid, see oli siis 3 aastat tagasi, halduslepinguid 3-aastased dokumendid, kus on siis kirjas kohustused, mis ministeerium meile seab. Küll aga ei olnud selle vastas siis vahendeid, jällegi ma räägin nüüd tuludest. Ja see kandis vilja 2023. aastast me saavutasime 15% tegevustoetuse tõusu aastas ja sellest ongi tulnud 41 miljonilt täna 65 miljonini.
Tõsi, ja see tõus on natukene peatunud seoses kärbetega ja järgmisel aastal me ka ootame veel tõusu, mitte 15%, aga kusagil suurusjärgus 5 kuni võib-olla 8%. Aga edasi, mis saab olema tulevik, seda me täna ei tea, et ehk siis mida ma tahan ka praegu öelda, et me oleme jälle sel aastal oleme halduslepingute läbirääkimistesse minemas ja sügisel võib juhtuda, et leiame ennast olukorras, kus me taas ei allkirjasta halduslepinguid, kui ei ole selgust kõrghariduse rahastamise aastast 2027 edasi, aga see on juba tulevik. Aga siin on nüüd, kui vaadata, et siin tulval on nüüd osakaalud, et tegelikult õpperahastus on protsentuaalselt, et need aastad on olnud erinevad, et kui 2018 aastaga võrreldes on olnud osakaalu langus, siis see tegelikult tähendab seda, et me samal ajal oleme tegelikult ka olnud edukad konkurentsipõhise raha toomises ennekõike teaduse valdkonnas ja võib-olla eelmise aastal, 2024. aastal kõige suurem tõus olid nõnda nimetatud TEMTAD või temaatilised TA-projektid, kus Tehnikaülikool oli, ma julgen öelda, erakordselt edukas. Meile kokku väga jämedalt pooltest TEMTA taotlustest, mis esitati, pooled tulid Tehnikaülikooli ja rahaliselt oli see 20 miljonit eurot. Ja ma ei hakka siia detailidesse minema, et jällegi, et need kõik numbrid on olemas kenasti aastaaruandes kirjas, aga et võib-olla veel sõnum siit on veel ka see, et me oleme suhteliselt hästi tasakaalus teadusülikoolina. Et väga jämedalt pool on meil õppeteaduse rahastus ja teine pool on siis konkurentsipõhine ja muud toetused. Ja ma usun, et selles suunas me võiksime ka liikuda edasi. Kui nüüd veel kord, kui ma ütlesin, et see on nüüd prognoos ja et nõukogu peaks kinnitama 13. juunil ka meie eelarvestrateegia. Siin on nüüd küll väga palju sellist selgusetust sees, et ma tulen nüüd selle juurde tagasi, et 2027 edasi pluss, et me näeme siin seda ka väikest tõusu edasi tegevustoetuses, et see tegevustoetuse tõus peaks jätkuma. Muidu me läheme tagasi aastase 2022-2023, ma kohe näitan ka meie töötasude võrdlused Eesti ülikoolidega võrreldes, mis on täna suhteliselt head, aga veel kui minnes tagasi aastase 2022, siis me olime olukorras, kus meie lektorite palgad hakkasid jääma alla, ütleme niimoodi, et bakalaureuse tudengid, keda nad õpetasid, kes 2-3 aasta pärast edasi oleks läinud tööturule, oleksid saanud kõrgemat palka. Ehk siis see olukord ei olnud jätkusuutlik, et miks lektorid mis on lektorite jaoks motiveeriv, et õpetada need bakatudengeid, kes 2 aasta pärast saavad lektorist endast kõrgemat palka. Aga et ehk ja see tõus praegu, mis on see kirjutatud, on 7% aastas ja see on siis ka meile rektorite nõukogu on esitanud Haridus-Teadusministeeriumile ka koalitsiooni läbirääkimisteks, et 7% tõus peaks aastas olema ja see ei ole ka võetud õhust, see on võetud arvutusest, et jällegi, et me ei langeks tagasi, hakkaks tagasi langusesse minema ja samal ajal ka, et kõrghariduse kogukulud püsiksid 1,1% juures SKP-st, kus see täna on. Et see on meil täna prognoosis sees, aga jällegi, et kui nüüd tuleb augusti lõpus tuleb riigi eelarvestrateegia ja tõusu seal ei ole, siis me oleme sügisel olukorras, kus suure tõenäosusega me paneme jälle lauale ettepanekuid halduslepingut mitte allkirjastada, sest me ei saa võtta neid kohustusi, mida meile pannakse järgmiseks 3 aastaks. Ja järgmise 3 aasta jooksul, mis veel muutub, on see, et tudengite arv potentsiaalselt suureneb. Me oleme praegu demograafilise tõusu just vanusegrupp 18-20. 4 aasta jooksul alates juba sellest aastast suureneb ligi 18%, mis tähendab seda, et täna on meile ka ainuke võimalus veel järgmise 4 aasta jooksul praegu on ka nagu reaalselt, kus on rohkem potentsiaalseid tudengeid tuua neid siia majja ja me teame, et just ennekõike inseneeria, tehnoloogia, IT valdkondadesse, kus on tööjõu turul on kõige suurem ootus ja defitsiit, et see on praegu reaalne olukord.
kiiresti ka meie positsioon rahvusvahelises pingeridades, veel kord mõtlen, see ei ole meie strateegiline eesmärk jõuda kas siis 200, 300 või 500 hulka. Siis kui see oleks strateegiline eesmärk, siis me peaksime tegema teistsugused otsuseid, tooma näiteks, palkama siia mõned paar-kolm nobelisti, kes tõstaks meie asukohta rankingus, aga see ei ole meie eesmärk, et meie eesmärk, nagu me teeme arengukavas, on panustamine kvaliteedile ja tegelikult me näeme, et selles kvaliteedile panustamisele me oleme suutnud püsida ja et siin on need, kes on meist üleval pool siin graafikul, need on meist need kõrgemal tasemel, kes on allpool, on madalamal tasemel, et me olime vahepeal vahemikus 801 pluss, täna oleme viimased 4 aastat olnud 601 pluss ja kui me ka seal praegu püsime, siis ei ole kindlasti mitte paigal püsimine, sest me tegelikult teame, et konkurents on ka rankingutes väga suur. Ülikoole, kes ennast tasemel hinnata, tuleb järjest juurde ja tuleb juurde Aasiast, kes tegelikult ju strateegiliselt panustavad sellesse, et panevad ressursse selleks samamoodi näiteks tuua tippteadlasi osta või siis ka lausa nobeliste, et seal püsida. Ja kui me vaatame, kes meist üleval pool on, meie võrdlusülikoolidest on see üleval poole Taani Tehnikaülikool, Eindhoveni Tehnikaülikool, Tartu Ülikool on ei ole selles mõttes, et ta ei ole Tehnikaülikool, aga ta on, kellega me ennast Eestis võrdleme. Ja on ka Lapenranda Lahti Tehnikaülikool, meist allpool on siin Eestis olevates ülikoolides Tallinna Ülikool ja samuti ka Riia Tehnikaülikool ja Vilniuse ja Kaunase Tehnikaülikool. Need on ülikoolid, kellega me teeme koostööd Baltec võrgustikus, kus on Baltimaade Tehnikaülikoolid ja samamoodi me teeme koostööd Nordteki võrgustikus, kus on Põhjamaade Tehnikaülikoolid, aga Eindhoveni ja Taani Tehnikaülikool on meile partnerid Eurotec võrgustikus. Kokkuvõttes veel kord, et ma korra ütlesin juba, Tehnikaülikoolil endiselt läheb päris hästi ja nagu ma korra näitasin, et võimekus konkurentsipõhist raha kasvab. Me oleme suutnud lisaks riigi rahale, mis on stabiilne raha, kõrghariduse tegevustoetuse tõus, oleme samamoodi suutnud vastu panna siis konkurentsipõhise raha tõusu. Siis meie lõpetajad ja vilistlased on tööturul hinnatud. Õppeprojektor näitab ka õppevaldkonnas võtmenäitajaid, kuidas me seal seisame. Ma näitan ka kohe väga lühidalt. See näitab seda, et mis on meie lõpetajate töötasud. Jällegi, see vastu tuleb jälle panna see, mis on meie töötajate töötasud, selle juurde ma tulen ka. Akadeemilised töötajate keskmine töötasu on täna Tehnikaülikoolis Eestis kõige kõrgem. Ma isegi julgen öelda, et on konkurentsitult kõige kõrgem. Ma näitan kohe ka ühte graafikut. Ja Insenerakadeemia, IT-akadeemia on käivitunud edukalt, IT-akadeemia jätkuvalt käivitab ja õiglase ülemineku fondi tegevused Ida-Virumaale on käivitatud, kus meil on riigi poolt ja ühiskonna poolt on meil väga suur ootus seal ja täna meil on seal kokkuvõttes 21 miljonit eurot teaduse raha ettevõtluskoostööks, mis on Tehnikaülikooli osa konsortsiumis koostöös Tartu Ülikooliga, kokku on 35 miljonit ja lisaks ligi 10 miljonit on õppetegevuseks. Tegevusi on palju, mis omakorda jällegi tähendab seda, et meil on vaja rohkem inimesi, et me peame leidma selleks sama inimesi, kes seda tööd teeksid. Tudengiorganisatsioonid, tudengivormist rääkisin, päikeseautoloo jääme ka kõik pöialt. Nad vist saatsid oma uue 3. põlvkonna auto, juba saadavad kohe teele Austraaliasse, kus siis läheb lahti sõiduks Darwinist Adelaide'i, nagu Tallinnast Barcelonasse. Siis rektori karikas, ma usun, et ka kui maja peal ringi käia, siis oleme pannud tähele, et ülikoolis toimuvad erinevad üritused, linnakupidu ja nii edasi. Siis veel eelmisel aastal, 24. aastal jõustus põhikirja muudatus või muudatused jõustusid, mis muudab siis ka ülikooli juhtimismudelit. Üks muudatus on olnud, mis on nüüd aasta aega, 1. juulile käivitus eelmisel aastal, et dekaanid on täieõiguslikud rektoraadi liikmed, et anda neile omanikutunnet. Võib-olla aasta aega, võib-olla liiga lühike aeg, et nüüd öelda, et on toimunud
nagu läbimurred, mis ka on tunda allapoole, siis nimetame nagu teaduskondadesse ja instituutidesse. Aga see on nagu organisatsiooni kultuuri käivitamise teema. Ja praegu on ka siis käimas senati liikmete valimised 1. septembril, kui siis 31. augustil lõpevad praeguse senati liikmete volitused, 3-aastased ja järgmine senat saab olema üsnagi teistsuguse koosseisuga just selles mõttes, et seal on suurem osa on valitud liikmed, et kõik instituudid ja ka kõik regionaalsed kolledžid praegu just valivad endale omapoolseid esindajaid senatisse, mis käivitub siis 1. septembrist. Käivitasin Fookus tippkeskused, millest räägib ka ettevõtluse teaduse prorektor. Eeldus tippkeskuste loomisel oli, et nad oleksid teaduskonnad ülesed, interdistsiplinaarsed, lahendavad kompleksseid probleeme, teevad ettevõtluskoostööd valdkondade üheselt. Jah, siia ma rohkem õppetegevuse summasid, ma olen piisavalt rääkinud, doktorantide vastuvõttu oleme suurendanud ja ka nüüd tulevikku veel kord vaadates, kui me ka räägime teile kellegi uue arengukava, me hakkame koostama uut arengukava, siis ka nädalavahetusele ilmunud või avalikustatud kokku lepitud uus koalitsioonilepe. Üks punkt on doktorant, ütleb see doktori kaitsjate arvu suurendamine 300-lt 500-le, ehk siis riik on võtmas kohustust ka rahastada, toetada doktorantide arvu tõusu ja ennekõike tehisaruga seotud valdkondades, mis on loomulikult, kus on siis Tehnikaülikooli panus ja osa võiks olla märkimisväärne. Siin ka väga lühidalt, kuigi ka Erik Puura räägib ka lähemalt ettevõtluse ja arendustegevuse projektid, näitab võtmenäitajaid, aga veel kord ma rõhutan sellele, et meie teaduse kvaliteet on suurenenud jällegi arengukava, praeguse kehtiva arengukava veel kord läbiv võtmesõna oli kvaliteet ja teaduses me mõõdame kõrgema tasemeliste teaduspublikatsioonide arvu ehk Q1 tasemel publikatsioonide arvu siis doktorikraadiga akadeemilise töötaja kohta. Me teame, et see on järk-järgult tõusnud. Kuigi jah, viimasel aastal ta natuke langes, aga inimesi on tulnud juurde, kes on alustanud, et see on ka, et me ei saa kõiki võtta absoluutselt, aga me näeme, et see peegeldub ka suhteliselt hästi veel kord teadus- ja arendustegevuse projekti toetustes. Ja nüüd siis see on lubatud meie töötajate hinnatuse juurde tööturul, mida me arengukavas mõõdame, on siis magistriõppe lõpetajate keskmine töötasu suhtes Eesti keskmise töötasusse. Siin tuleb nüüd arvestada seda, et me teame, et Eesti keskmine töötasu on tõusnud, eks täna on üle 2000 euro. Me teame ka seda, et seda tõusu on suhteliselt suuresti vedanud avalik sektor. Ja nüüd, kui me paneme meie lõpetajad, kes enamus lähevad tööle mitte avalikku sektorisse, vaid lähevad erasektorisse, siis seda tuleb arvestada, et kui keskmine töötasu tõuseb avaliku sektori arvelt, siis ka me mõõdame, meie eesmärk oli 1,65, et me näeme, et siin kolmes teaduskonnas on see 1,65 saavutatud, inseneriteaduskonnas on 0,002 puudu, aga kui me ümardame selle, siis me saame kenasti 1,65 kätte. Aga küsimus see, et kas see on täna piisav või mitte, aga me näeme siin kindlat tõusu, aga veel kord, et me siin võetud see Eesti keskmisesse palka, Eesti keskmine palk on ka tõusnud. Murelikuks teeb mind loodusteaduskonda, kellel on see alla 1,65 ja see peegeldab loomulikult ka nagu välist keskkonda või turgu, kus meie lõpetajad töötavad. Ja me teame ka seda, et loodusteaduskonnast päris paljud meie magistriõppe lõpetajad tulevad doktorantuuri edasi. Nendega töötatakse süsteemselt. Täna on meil doktorandi keskmine töötasu, mitte keskmine, miinimumtasu on senati otsusega 2300 eurot. Ma usun, et see uus senat vaatab selle ka peatselt üle, et kas see peaks olema kõrgem, aga siin jällegi tuleb vastu töötada ja töötasud, mille juurde ma kohe tulen. Ja nüüd jällegi lubatud akadeemilist töötajate keskmise palgavõrdlus 2024. See on nüüd Tehnikaülikool, Tartu Ülikool, Tallinna Ülikool, Maaülikool ja EMTA ja EKA. Me näeme, et need roosad tulbad on siin kõige kõrgemad. Professor R4, võtame R3 on Tartu Ülikool on meiega, ei ole kaugel maas, aga näeme, et kui ma tulen siia nüüd vanem lektori juurde, siis see oli meie kõige suurem murekoht veel 3 aastat tagasi, siis need olid need vanem lektorite palgad, mis
hakkasid jääma jalgu siis nii-öelda lõpetajate palkadele. Ja nüüd, kui tulen selle juurde tagasi, et kui küsida seda, et meie kõrghariduse tegevustoetus on tõusnud, jällegi, et üle 20 miljoni euro võrra viimase 3 aasta jooksul, siis kuhu me selle raha oleme nii-öelda pannud, siis loomulikult me oleme selle suur osa, siit me näeme piltide pealt, et me oleme pannud selle inimkapitali, me oleme tõstnud palkasid ja võib-olla esimesel aastal rohkem me olime sunnitud 23. aastal selle tõusu aga katma või kompenseerima siis tol ajal toimunud enneolematut inflatsiooni ehk siis energiakandjate hindade tõusu, mis oli meil suurenesid vahepeal isegi ligi 3 korda, 3 miljonit 10 miljonini. Aga edasi järgnevatel aastatel me suurendasime teadlikult ja mis nende õpetajad läbi viiva akadeemilise personali palkasid ja see on ka siit kenasti näha, et me seisame suhteliselt hästi ja nüüd on küsimus, et me peame suutma seda ka sellega edasi selles sammus jätkata, et me ei tohi kuidagi langeda tagasi aastasse 2020-2021, kus see olukord oli suhteliselt hakkas minema, et ei olnud enam jätkusuutlik. Ja veel, kui võrrelda ka, mul seda ei ole slaidi peal, et kui me võrdleme nüüd võtame keskmine töötasu, põhipalga keskmine töötasuga, siis seal me oleme teiste ülikoolidega suhteliselt kõrgelt eest ära, et meie keskmine töötasu oli natuke alla 3000 euro, 2950, millega ma ette mäletan, järgmised ülikoolid oli Tartu Ülikool ja Tallinna Ülikool või Tallinna Ülikool, Tartu Ülikool, nende vahel oli väga väike. Olid ligi 500 eurot vähem kuus, et see näitab ka, et see otsus, mis me 2 aastat tagasi tegime, kõigepealt suurendasime õppetööd läbi viivate akadeemiliste töötajate, kes vastasid ka kriteeriumitele 500 euro võrra kuus ja see paistab siit välja. Aga loomulikult ilus jutt, aga mis ei tähenda seda, et meil kõik ongi nii ilus, et meil väljakutsed ei ole. On küll, väljakutsed on meile piisavalt, aga on ka selgeid väljakutseid. Kui väljakutse samal ajal ei oleks, siis oleks ilmselt ka meie areng ei oleks, meil ei oleks väga pingutada millegi suunas, et väljakutsed peavad olema. Ja loomulikult kõige suurem väljakutse on ka mis väljalt poolt kostab pidevalt, see, et kuidas me ikkagi suudame tagada oma lõpetajate vastavuse tööturu vajadustele. Tulen siin jällegi inseneri ja IT-valdkonna juurde, et inseneriakadeemia on ka võtnud veel omakorda eesmärgid, kui palju peaks insenere tööturule viima ja siin on erinevad ka OSKA raportid toovad selgelt välja, et ütleme, et meil on neid ikkagi puudu tuhandeid igal aastal. Ja siin ongi meie suurem väljakutse, et nüüd kuidas me suudame neid noori ja mitte juba noori ka tänapäeval, kuna ikkagi ka ümberõppe, elukestev õppe, kuidas me suudaksime rohkem insenere ja tehnika- ja tehnoloogia spetsialiste ja tänapäeva inseneere üldse, et kas peaks võtma võib-olla koos IT-ga ja ka sama loodusteadustega. Et ehk siis selleks, et meil oleks rohkem insenere, suudaksime viia lõpetamiseni, selleks on meil vaja rohkem suurendada vastuvõttu, selleks, et me suudame suurendada vastuvõttu, on vaja rohkem sisseastujaid, kes suudaksid meil õppida, ehk me jõuame ikkagi siin ka koostööle koolidega, isegi põhikooli tasemele, et täna matemaatikaoskused on ja laiemalt matemaatika ja ka loodusteaduse oskused ja alates põhikoolist on väljakutseks ja ootame nüüd eelmisel nädalal ka põnevusega kirjutatud matemaatika riigieksami tulemusi, mis peaks siis mõne nädala pärast tulema. Sealt need meie väljakutsed tulevad. Tudengite väljalangemine on meil tõsine väljakutse, õppeprorektor ka näitab neid numbreid, see on võib-olla ka meie kõige õppevaldkonna kõige suurem väljakutse, et väga jämedalt öeldes täna pooled meie tudengitest siiski ei lõpeta, kes sisse astuvad. Akadeemilise karjääri atraktiivsuse tõstmine, ka uue arengukava võtmes on meil, oleme kõik saame ühtemoodi aru, et akadeemilise karjääri korraldus tuleb muuta või tuleb võtta lahti ja arutada läbi, kuidas me saaksime teha atraktiivseks, et me teeksime rohkem ettevõtluskoostööd ja
doktorantide lõpetamine on selge väljakutse, et kuidas me riigipoolse tellimus on suurem, kuigi jah, et meie doktorantide lõpetamine viimastel aastatel olnud väga lähedal sellele, mis riik meil tellib. Meil on halduslepingus 76-77 doktorantuuri kohta, mis riik rahastab ja meie lõpetamine on olnud 72, 73, 74. Ja suur väljakutse ka meie kenad sõnad meie ilusti kirjutatud arengukavas, et Tehnikaülikool on Eesti majanduse oluline mootor, et kuidas me seda tulevikus täidame ja läbi ka seda kõrgetasemelise teaduse ja ettevõtluskoostöö, kuidas me seda lahendame, et need on kõik väljakutsed. Ja loomulikult ei saa üle ega ümber tehisaru kasvavat rollist ja tehisaru me oleme rektoraadi tasemel koostamas tehisaru teekaarti. Täna me räägime pigem seda, et tehisaru ei ole strateegia, kuna strateegia on pikk dokument 5 või 10 aastane. Tegelikult tehisaru puhul me räägime, et mis on meie plaan või teekaardis meie tegevused 6 kuuks. Et see valdkond liigub nii kiiresti ja nüüd kindlasti enne veel suurt suve ka tulevad mitmed otsused, mida me kommunikeerime ja eesmärk on, et alates juba uuest õppeaastast oleks ka tehisaru märkimisväärselt enam kasutusel õppetöös. Riigipoolne rahastus loomulikult, kuidas see kujuneb, see on väga suur väljakutse. Ja siin ma vist võib-olla väga pikalt ei peatu, et kuna õppeprorektor ka räägib seda valdkonda, aga jah, nominaalaeg lõpetajate osakaal ülikool tervikuna oli meil 24. aastal 48%. Siin on ka häid uudiseid nüüd, mis puudutab sel õppeaastal alustanud tudengite kohta, aga seda võib-olla me täna ei puuduta, aga ma ei tea, kas need head uudised võivad ka võib-olla liiga enneaegselt, aga tänane reaalne olukord on jah see, et meil on keskmine on alla 50 ja meie eesmärk on arengukavas 60%. Me näeme, et majandusteaduskond on seda tulemust suutnud täita ja teised teaduskonnad jäävad sellele oluliselt alla. Ja nüüd akadeemiline järelkasv ja ka tänane tuleviku väljakutse on selline, kui me vaatame nüüd doktorante. Veel kord, kui ma ütlesin, meil on siin on kogu summaarne doktorantide arv kokku 547, kes on tegelikult ka kõige suurem. Täna on doktorandid järjest lähevad üle noorem teaduriteks ja aga tänu sellele ka meie tegelikult akadeemilist töötajate arv on järjest tõusnud. Ja kui siin vahepealne uudis, mis tuli 6 aega tagasi, tuli uudis lausa ERR-is, et avalik sektor on jälle järjekordselt suurendanud oma ametnike arvu ligi 1000 võrra, siis nendest 1000 on julgelt 2/3 on Eesti avalik-õiguslike ülikooli doktorandid, kes lähevad sinna arvesse, kes siis nende staatus muutus üliõpilasest noorem teaduriks, riigi mõttes ametnikuks või avaliku sektori töötajaks. Doktoritöö kaitsmiste arv on 72, see trendijooned on, et vastuvõetud arv on olnud pigem languses, kui me võtame 10 aasta jooksul, aga nüüd peab toimuma siin pööre või murrang ülespoole ka selles kontekstis, et riik hakkab soovib rohkem doktorante, ka doktorikraadiga inimesi ettevõtlusesse ja kohtade arv suureneb ja sellest tulenevalt ka me näeme, et meie doktoritööde kaitsmiste arv peaks suurenema. Siin on nüüd meie doktorandid, kes on Eesti kodakondsusega ja muud, et väga jämedalt täna meil oleme murdepunktis, meil on pooled doktorandid on Eesti kodakondsusega Eestist pärit, pooled on siis välismaalt tulnud ja edasi on küsimus, et pigem mitte, et me peaksime kuidagi hakkama seda trendi muutma, et meil oleks rohkem Eestist tulnud, vaid me peaksime mõtlema selle peale, et mida me teeme, mida me saame teha, et need, kes kaitsevad doktorikraadi, kes on tulnud välismaalt, kes ka siia jäävad Eestisse tööle hiljem. Et see on kõige olulisem. Need numbrid või osad natuke naljakad, näiteks maateadust on ainult 1 doktorantest, 100%, et seda ei tasu niimoodi selles väga minna, aga põhimõtteliselt teate, et vaatame neid, kus on suuremad arvud, näiteks kus on kokku 287, eks ole, ja ongi 52%, et see on õppekavade kaup, aga kui teaduskonda kaupa panna, siis see on pilt natuke teine, et loodusteaduskond on siin keskel, 55% on Eesti doktorante, kus on üle poole ja majandusteaduskonnas on üle poole
Mereakadeemias on üle poole, jälle Mereakadeemias on vähem doktorante, aga inseneriteadus, kus on kõige rohkem doktorante arvuliselt, on täpselt 50-50. Ja IT-teaduskond on ainuke, kus siis on Eesti pärit doktoritide arv on alla poole. Ja jällegi need trendijooned, siis me nägime, et aasta tagasi oli tegelikult see murdepunkt, kus me enam-vähem siis Eesti doktorandid ja eelisdoktorandid võrdlustusid. Jällegi, et nüüd, kui need nagu jätkuvad, need jooned jätkuvad samamoodi nagu need trendid on olnud, et Eestis pärit doktorantide arv väheneb, välisdoktorantide arv suureneb, siis jällegi, et kas me peame seda murdma, et loomulikult me peame oma Eestist pärit, kes me kaitsvad magistrit, tuleks edasi doktorantuuri ja ka hiljem, kes on varem kaitsnud. Aga kindlasti me peame töötama ka nendega, et need jääks siia. Tegelikult me näeme, et neid järjest rohkem jääb siia, et tegelikult on neid ju Eestile väga vaja. Nüüd üliõpilaste arvuprognoos on natukene hell teema olnud meil pikka aega, et me teame, et siin on nüüd lausa 2009. aastast, siin ei tasu nüüd tuleb ka võtta seda, et need aastad olid, kui 2010 veel 2011 oli siis ka viimane aasta, kui vanusegrupp oli demograafiliselt kõige kõrgem, et sel ajal oli siis siin 2011 oli veel vanusegruppe, kes tulid õppima esimesse astmesse, oli 100 000 Eestis ja see langes siis kusagil 5 aastaga 40% võrra. Ja et eks siis langus oli osaliselt seotud, üks osa oli kindlasti seotud demograafilise kõvera langusega, kus noori lihtsalt tuli järjest vähem peale. Aga teine oli ka kõrgharidusreform, kus oli see tasulise õppe, tasuta õppele üleminek. Ja toimus siis tudengite arvu langus ja me olime kõige madalamal, oli mis 2021-2022, kus meie tudengite arv oli alla 9000, 8000, vist 800, 800. Ja täna me näeme, et me oleme selle trendi nagu, et kui oleksid nagu siit edasi läinud allapoole, siis me oleks liikunud siia kusagil 7500 peale, aga täna me pigem oleme saanud, liigume suurenemise suunas ja et me räägime, et kui see 10 000 tudengit meil võiks mõne 4-5 aasta pärast olla. Ja tegelikult ongi see olukord, kus on ka noori tuleb rohkem peale ja jällegi, et mis valdkondadesse me neid siis enne kõike vastu võtame, siis ja, et loomulikult vastus enne kõik nendesse, keda me lõpetajad meid oodatakse, ehk siis inseneeria ja IT-tehnoloogiad, aga samal ajal me ei tohiks kaotada oma positsiooni ka näiteks majandus teaduskonna lõpetajate vaates. Eks me teame, et samal ajal Tartu Ülikool on oma tudengite arvu oluliselt suurendanud ja ta suurendanud seda seal, kus seda annab lihtsalt teha, ehk siis ongi enne kõike sotsiaalteadused ja majad saab ka sotsiaalteaduste alla ja ka humanitaaria. Et need on siis mina nagu näen seda trendi siin, et peaksime selles suunas edasi liikuma. Ja kokkuvõtteks, et ma siiski usun ja julgen öelda, et me oleme suhteliselt hästi saanud hakkama jällegi ka väljakutsed, mis on olnud ja ees on põnevad ajad, uue arengukava, perioodi etapp käib ja seekord ka, kui ma korral nimetasin, mainisin põhikirja muudatusi, siis ka uues põhikirjas, muudetud põhikirjas on ka nüüd väga selgelt kirjas, et uue arengukava koostamine toimub sünkroniseeritult või heas mõttes harmoonias teaduskondade ja instituutide tegevuskavadega, sest jällegi, et me võime teha väga kenasid arengukavasid, seada kenasid eesmärke, aga lõpuks seal Elevandil uus tornis seal energiamaja 6. korrusel ja vaadata sealt välja, aga peame panustama inimestesse, sest inimesed, teaduskonnad, instituudid, uurimisrühmad, et need on ju ja samal ajal aga siis toetav keskkond ümber, kes siis kes arengukava ikkagi seda tulemust ülikoolil teevad ja ülikooli edasi viivad. Ja loomulikult tudengite lõpetajate arvu terviku arv on väljakutse mõjukuse kasvatamine ja see on ka lõpuks uue halduslepingu läbirääkimised, mis on tõepoolest nüüd kohe algamas, täpsemalt juba augustikuust ministeerium saadab esimese siis kavandi meile ja siiski olen mõõdukalt kindlasti, võib-olla isegi natuke rohkem mõõdukalt optimistlik, et saame ka tulevikus
tulevikus hästi hakkama ja päris lõpetuseks ma saan aru, et ilmselt minult oodatakse ka, et kuidas uuel ametiajal uus rektoraat, kes võivad olema prorektorid, ma nimetasin siin praeguseid prorektoreid, et läbirääkimised loomulikult kestavad veel ja ka nõukoguga arutelud, aga mul on täna hea meel öelda, et kõikide kavade plaanide järgi, mis loodetavasti realiseeruvad 1. augustist, õppeprorektorina alustab Ingrid Koppel, kes on Pappel. Tarmo Koppel tuleb meile rääkima peale lõunal. Ingrid Pappel, kes on IT-teaduskonna projektijuht, magistri taseme õppeprodekaan ja ka saab loodetavasti ja mitte loodetavasti, vaid päris kindlasti tema õlul saab olema päris paljugi tehisaru teemaline ka kasutamine õppetöös. Teadusprojektorina alustab Jarek Kurnitski, kes on ka siin täna, kes on ma usun, et Jarek ei vaja siin majas ega ka väljaspool maja väga tutvustamist ei vaja, et kõik teavad teda. Ja ettevõtlusteemad jäävad endiselt Erik Puura õlule ja edasine rektoraadi veel lõplik koosseis selgub lähimal ajal kindlasti suveks, aga täna on mu välja öeldes uued värsked nimed, kes meil on tulemas rektoraati. Et sellega on minu aeg täis ja tänan tähelepanu eest ja soovin kõigile toredaid arutelusid ja jääge ikkagi peale lõunat ka, et see tehisaru teemaline arutelu tuleb väga huvitav ja tuleb ka, praegu hommikul me oleme ainult meesterahvast siin, aga pärast tuleb ka vaheldust. Aitäh teile!